Na thinlung ih a lo forhfialmi na rinsan thei, ziangahtile na sungah Pathian a um ih na sunglam in a lo hruai ding. Nitin Manna, 2021, March ni 3, tlawngkai ni thum. Na thinlung sungah ziang a um? Cule Bawipa in a ra dingmi tikcu caan ah Israel mi pawl thawn hi bangtuk in thukamnak ka tuah ding. Ka daan cu an ruahnak parah ka ret ding ih an thinlung sungah ka ngan ding. Hebru bung 8 cang 10. Mi tampi cu ka thinlung hi rinsan lo ding, tiih zirhmi kan si. Jeremiah bung 17 cang 9 ih milai ih thinlung cu zoso a theithiam ding, ziangdang hnakin mi bumhmang bik a si, timi an lak. Jeremiah ih thinlung a timi cu Jesuh Khrih kha rundamtu le Bawi ih a cosang lotu pawl ih thinlung kha a sim duhmi a si, ti an thei lo. Veikhat rundam na si veten sersiam tharmi thinlung neitu na si. Ezekiel bung 36 cang 26. Ih na thinlung sungih a suakmi thu kha na rinsan thei, ziangahtile na sungah Pathian ih Thlarau a nung ih na sunglam nun ihsin a lo hruai thei. Curuangah donhar in um hlah, ziangahtile amai lamhruainak cu a ṭongkam thawn a kalh aw dah lo. Thlarau in a ṭhami hlawhtlinnak hmunah lam a lo hruai ding. Na thinlung sungih forhfialnak na thlun tikah cumi cu Pathian in na thluak khuaruahnak parah a retmi le na thinlung sungih a nganmi a si ti na hmu ding. Kum tam nawn rei zomi ah kan kawhhran hruaitu pakhat hnenah, "Nang hi Pathian in full time hnaṭuantu dingih kawhmi na si tiin ka ruat," tiin ka sim dah. A thinlung sungah theih aw cianak a neih tikah cumi cu a nemhngetnak ah a cang. Pathian in a sunglam nunah khihhmuhnak a rak nei cia zo. Tuni ah amah cu kawhhran ah full time hnaṭuantu ah a si taktak. Thil pakhat ah nuam aw in tuah dingih duhhiarnak na neih asile tuah phawt aw. Na thinlung sungih khihhmuhnak na neihmi kha thlun aw. Pathian in na sunglam nun ihsin a lo kaihruai ding. Cumi ih na rah suah dingmi parah thinhar in um hlah. Nangmah lam ih tuah dingmi cu na thinlung in lamhruainak le thlun phawt ding a si. Pathian in na duhnak le na tuahsernak parah hna a ṭuan ding. Filipi bung 2 cang 13. Duhdawtmi rualṭha, Pathian in thinlung thar a lo pek zo ruangah cuih thinlung thar parah a duhmi a ngan ding. Cuih duhhiarnak na famkimter tikah rah ṭha a rah ding ih a thi lo ding. Na tuahmi pawl ah a ṭhansonak a umter ding. Na thinlung ih a lo forhfialmi na rinsan thei, ziangahtile na sungah Pathian a um ih na sunglam in a lo hruai ding.